Okay, take your answer. Yan na. Lakasan mo lang sa to. Lakasan mo. Lakasan mo lang. 1, 2, 3, go! Dalawa dito. 1, 2, 3. Isa-isa pre, isa-isa mamaya. Isa-isa mamaya. Wala, party na, party. Pre, isa-isa pre, isa-isa. Pasok! Pasok, Sep! Pasok! Pasok nyo! Pasok nyo! Pasok nyo! Je, pasok Je! PJ, pasok PJ! Wala sila ano na ano. Din. Yo. Oh. Oy! Saglit lang, saglit lang. Dito maliwanag. Sabi sa wala. Jen, dikit ka Jen, di ka kita eh. Yan. Kita kayo apat, sige. Dikit ka po, DJ. Yan. Dikit ka Jen, kay Joseph. Dikit kay Joseph. Pagpatapos ha, dikit lahat ha. Oo. Dikit, Jen, dikit Jen. Di ba nakapatapos eh. Panggulo eh. Tira, dikit mo, dikit. Isa-isa lang. Pasok, Pep. Pasok nyo. Right. Gusto maging artista eh. Lul. Next song, please. Kumusta?